Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onoráre ziyán niki entún dhiyattún manúic hodún faraiyóre óre Mogór loiyóre mukabela goittó zar buli hoi híanor taitel lagaiyóre ódode Rohingyar mukabela goríbolla gil de accíl. Hítara Zoom conference goríyóre, ziín niki tará meeting goríyóre, tarár mocuwara maze ziyán fas óiye hían investigation team or torfóttun híyaró ek din age lóti zanai diya gil. Allah taalar hókum ódode ziyán asé hían ói zagói foré. Tóile hítara hóbor hían onorár sámne ek din age zanai di baade tar foddin noóile ar ki háttu bec cómo fore zaiyóre ódode óre hítara ARSA loiyóre mukabela goijjé. Mukabela goríyóre baade za kissú óiye eriya. Hían toó onorá beggúne zanor. E hóbor yián forottún zaiyóre eçé ki hóbor, aste aste tarár milaiya asé dé manúic híine koumor bazaror maze am goríbolla saiyé. Mani Mogór loi mukabela goittó giyé dé héçe. Ítara dóriyoré añárar fuainnúnoré nuksan foóñsaiye, fuainnúnoré osí félaiye, tará mukabela goijjé. Hotá híkka óigiyoi. Tóile goto foururiya mani 13 tarikka ARSA r torfóttu ekkán message, ekkán video clip eçé social media maze, YouTube channel maze share óiye, eçé Rohingyar bazar maze sarimikka duñredde onorá dehór. Tóile yar age ziyán niki investigation team or torfóttun hóbor diya gil, hían adde ehónor ARSA r torfóttu ziyán message aijjé hían loiyóre onorá só borabor óine no. Ítara ARSA re nuksan foóñsaibolla gil de. Híanor sóbut ki? Osubida nai, ítara kessú hoicca fuain iántu dhiyattú farai zaiyóre ARSA r torfóttun. Óre ARSA r loi mukabela gorí za kissú óiye óiye. Tóile ARSA híya mati ai faittó. Añára toó óre ducmon loiyóre mukabela goittó ki, Mogór loi mukabela goittó gilam. Ítara kiyólla añáráre endilla goilló, héng hoiyóre hítara mati ai faittó. Hítara hían nógoré. Ziyóttor maze niki entún Mouloi Mustak sáfor torfóttun ekkán social media maze peigam lami aiccé, message lami aiccé. Tóile híanor maze ziyóttor maze niki ítarar gar uore borabor forer, tóile ítara mati uiththé duwa. Tóile ziníc yián loiyóre ki buzá zar, añára Rohingya koum ókkol, añára onorá ki buzí faillám? Iíne halloi mukabela goittó saádde, iínor mustakbil ki? Ar iíne mazi yar age yó ziín niki accíl, ki gorí accíl, hían toó beggúne zano. Iínor mustakbil ehónor ziyán niki message aiccé, hían loiyó dahá zadde. Moge Borma government e eéngoríyore bura torika loi añárar koumore zulum ókkol gorédde. Tóile ei ARSA endilla goríyore honódin mati no aiyé, zendilla gorí yá mati aiyér. Mogór loiyóre honódin héndilla goríyore ítara mukabela goijjé dé híin nái, za kissú hoór híin beggún tarár bútore tarár hotár maze asé dé, eén goijjé, oón goijjé, héen goijjé, bout kissú. Háir, tará ziyán hoór yían hítarare mubarek ók. Mustakbelor maze ítara dehédde zibá niki ARSA tonzim asé, ibár duara ítarar zibá uggúa niki koumore besi báradde, koumor zomir loiyóre kélaibar, dúka dibar ziyán niki ekkán bazar asé, híyan rasta ekkán ziyán niki asé, híyan bone zaibou de dahá zar. Hétolla buli ze honó surote ARSA re hótom gorí féla foribóu, ítarar kocíc óiye dé híyan. Híyanor nicáni ki bout kissú asé, híyan onorá zano. Uggúa zodi koumor muhsin óde óile, mujahid hóde híba, ze koumor mujahid, koum híinor matár tas. Tóile aijja ei mujahid zaga zaga faáre faáre luwai luwai kiyá roiyé. Bangladec sórkare hítarare support goré, biyák kissú goré. Eçé añárar Rohingyar eçé kemor maze ailé, honó uggúa gura fua, honó uggúa ene manúic, sádharon manúic, zehóni kiyé, tarár hañsé kinare zagan fosón nogoré, tarár sail solon, hítarar ziín niki hodún fitorot asé, iínoré fosón nogoré, endilla kiyá. Kintu ziín niki mujahid hoó, iínoré toó hár kiyé matáttu nisílo, iínoré toó, iínor loiyóre hár kiyé salam dua goríyoré dua háir loito saá. Tóile híin nogoríyoré ítararé uldha noforot kiyá goré? Híin toó beggín onorá dehór. Zulum goittí goittí hodo dhilla goríyoré zulum goríbou, híyanor honó címa nai fán ói giyé goi. Hétolla bóliyore koume, ei ARSA adde aró oinno oinno ziín asé, iínor loiyóre naforot goré, iínottún dure táke. Yián to añára onorá beggúne zani. Ebar e ARSAr zoriya ziyóttor maze niki ítarattún ocubida ói giyé goi, tóile ítara ze honó surote ARSAre hótom gorón, yián to ítarar planning. Sirif ehón no, aró mozid planning or maze hítara asé, lekin tar age e kisimor video ókkol koumor bazaror maze share goríyore, koumor bazaror maze lamai diyore, hítara koumor dil zitito saádde. Kintu hítara koum razi tók, naraz tók, hítarattú híin loiyóre honó motolob nái. Kiyólla, hítarar fisali ontún Borma government, entú Bangladesh government beggín milaiya asé. Zodi milaiya no táito, tóile tarár manúice zaiyóre óre, ki nam hoó, kiyé zaiyóre hoódde ki elekconor age age añára eçé sáf gorí felaiyum, kiyé hoódde ki añára eén goijjum, kiyé oón goijjum, héndilla elan goríyore, bout kiyé nore, zibá niki APBN fulic asé, direct APBN fulic boni zaiyóre, tarár fúañre mili zaiyóre, héndilla goríyore, hítara none zaiyóre añára Rohingya koumore zulum gorí no faitto. Óito fare kissú kissú héçe ARSAr manúic asé, ar kissú kissú ene noya maincóre dóri loi zaiyóre hítara, iíne ARSAre support goré, iíne ARSAr hókkor maze hotá hoó, iíne añárar hókkor maze hotá no hoó, héen hoiyóre híinore dóri loi zaiyóre hítara zulum ókkol goré. Háir, yar age zedúkkun niki héndilla zulum ókkol goijjé, híin to kissú monot táibo, kissú no táibo, kintu ehónor taza wakiya onorá soó, ítara zodi koumor muhsen ódde óile, ítara zodi koumor hókkolla bóliyore, ítara zodi sirif Allaré razi goríbar moksode Allar rasta maze jihad gorédde óile, tóile e hodún masum fuain, uggúa maiyafua, zibá niki Camp 5 or rastattú, Camp 5 ot zadde híkka ariya. Aliya keén murdabad hoó, híyan no hoó de, maiyafuabáre dóri loi giyói goi. Toi iín niki koumor muhsen, híya baade eéngoríyore masum boni aiyóre, ziín niki hítara koumor muntu tarár torfóttu banaiyóre banaiya hotá hodún hoór, koumore gumrah goríbolla bóliyore, zero pointor maze ziín niki wakiya goijjé, híin hítara no niki, híin zará loiyóre óiye, zarár barigór dóngco ói giyé goi, hítara no zane niki? Aijja iyór maze koumor muhsen bóli aiyóre, koumor muntu dúka dibolla soódde, aró nize baze hoódde ki ítara, hoódde añár misá hotá hoilé añáre, añár uore Allar gozob ók. Tó tuáñrar uore Allar gozob age lóti ói de no né? Hétolla no né tuáñra koumor bútore fosad no goillé tuáñrattún cánti no de? Hétolla no né tuáñra golot ham goródde híinoré sóiyi bóliyore buzódde? Iín Allar gozob híri, tuáñra no kiyá buzor? Ar nojowan ókkol uin, zará niki iínor order loiyóre zaiyóre, entún diyattú giyó héndilla aró híyar ageyó kerme kerme giyé de asé. Aró aindeyó ziín zaiba, tuáñra honódin baiffó. Hókkor uore ziín asé, híinor kissú nicáni asé. Nicáni ki hoi faro na? Hítarar dustó hom óibo, ducmon beci óibo. Ar hókkor uore ziín asé, hítarar daidhó ziín táke, híin héçe age tákibo. Endilla ARSA adde aró oinno oinno ziín asé, híinor lidar adde, híinor boro boro daidhór ziín asé, híinor dóilla kissú Yuropor maze ayyaci gorér, kissú Saudi Arobor maze moza marer, ar kissú Englandor maze boro boro digiri loiyóre, baade héçe none bála bála hoor ókkol gat di diyóre, zaga bozaga none fitna ókkol félaibolla planning gorér. Iín honó mukhlis, iín honó Allar rastar maze ham goríbar moksod loiyóre gorédde no, iín golot, iín cóitanor sáti de híyanor nicáni. Ar nojowan ókkol ítara loiyóre mukáteb, zará niki iínor order loiyóre zor, hítara zodi héddur háñsa óile, hítara zodi héddur koumor muhsen ódde óile, hítara zodi héddur nizor wotonor adde nizor dinor ducmon, ziín niki kuffar munafikin ziín asé híinolloi mukabela gorédde óile, tóile tarár daidhór kiyólla eçé nái? Hítara tuáñrare hókum di, tuáñrare order di, tuáñrare lamba lamba cópna ókkol daháiyore, baade none tará kiyá fissá luwai táke? Tuáñra yían zano, tuáñrare ziínolla di feçar híin. Iínor mukabelar maze tuáñra to mori zoór goi, zeto zon moror moror eriya. Tuáñrar anjam ki óibo? Tuáñrar mustakbil, tuáñrar anjam adde, tuáñrar akerot ki óibo, yían tuáñra honódin baiffó. Tuáñrar baade eçé tuáñrar fisé to maa boinain asé, tuáñrar nizor fuain asé, tóile iínoré hone saásita goríbo? Kiyólla hamaiya futtó tuáñra no accíla, tuáñra zeto me duniyattún zoór goi, tóile iínoré ítara saásita gorér na, iínor kafalot hone gorér, iín honódin tuáñra baiffó. Hétolla bóli bar bar yían Allar waste toblig gorá zadde, onoráre entebah gorá zadde, ziín niki golot jamator order, golot lidar adde, golot daidhóror order loiyóre kodom tuliyóre foran hárai felor, Yián tuáñra mone rakíyo, tuáñra golotir maze nizor foranoré hárái felódde, golotir maze zodi foran zargói de óile, duniyattú bidai loódde óile, anjamó bura óibo. Ar ARSAr dhaidhóre tuáñrare híyar age dawot dil, beggún mili aiyóre ham goró hoiyóre, koum gobá asé, añára gobá así, híya baade añára social mediar maze aññí nize mastor Ayuforé, ó bazi, tui mor baf noó né, tuáñra ekkána gorí aiyó na, soó na, házaro tadat maze manúic mari félaidde noó né, ebbere zok, honó ocubida nái. Ar uggúa faáthi zaiyóre hítara ebbere ziyán goijjé goijjé. Kintu haze faze tó añárar edúkkun imanwala maiyafuain, morotfuain nahokkor maze cóhid ói zargói, zulum ói zargói, izzot aburu dóngco ói zargói. Tóile tuáñra kiyá kiyólla ekbare hoçé goóin lamba faní giya noó né, lamba hoir dinna urgúma maincór dóil gúm zaiyóre accíla. Koume tuáñrare dhaikké, koume tuáñrare dawot diyé dé noó, hé? ARSA ye mataiyé né noó mata hoiyóre aijja gola thani thaniyóre hoódde, ARSA ye tuáñrattún fusár goijjé né, héçe zaiyóre héngori hoór gola thani thaniyóre hoódde, tóile tuáñrar motolob tó ARSA ye noó, tuáñrar motolob tó honó koum ó noó. Zodi ARSA tuáñrar motolob óito, accá bái, añára mumin ókkol beggún ek bái arek báiyore maf gorí di, golot óiye, gom óiye, fore dahá zaibo, age ducmonor mukabela goríyore, koumore basali hoiyóre tuáñra honíke gúmottú tam faiyó, tuáñrar uore Allar gozob no óiyore ki rahmot óibo né? ARSA ye héçe héng goródde, añárattún fusár goijjé, añárar loiyóre miting goijjé né, héng hoódde, tuáñrattún ki fusár goríbo? Tuáñra miting goródde héddur etemador jamat accíla, tuáñra noó né entú manúic tockil diyóre, añárar egena attiyo sózon foijjonto, attiyo sózonor ata óre Moge noó né, militariye dóriyóre noó né, attiyo sózonor ata noó né, ódode híinor nizor áte zogora baiyé dé, híinor fothó, nam, maa bafor nam óti, gór óti, beggún edres óddo beggún lekíyore héçe information hone dil, ze ducmonor mukabela goittót zar, ducmon héçe, héçe, híinor héçe agottú lóti list híin héçe hone diyé, ódode ARSAr bútoror maincé noó dé, hé? Tuáñra hédduror biccác, hédduror etemad hórafor tolar maze fori giyógoi dé noó né, tuáñrar loiyóre hottó mocuwara goríbo, mocuwara zogói ek kinare, kintu añára sadaron pablik ókkole tó tuáñrare dhaikké, ehóno dhaikkíl, hétteyo dhaikkíl, aij foijjonto tuáñra tam no fo. Ziyóttor maze óre zaiyóre tuáñra, ki nam hoó, signal diyó dé añára uitarare maitto zair hoó, híin eçé añára Ruáingga bekuf ókkolore bekuf banaibólla ekkán title toiyar goijjó. Tuáñra bútore bútore zon konfarens goríyore eçé Bangladecór uor levelor manúic óddo milaiya asé, ontún Yurop, Amerikattún tuáñrar neta keta ziín asé, híin ó beggúne miting gorí giya goríyore, tar foddin noóile ek din baade tuáñra entú dhiyattún manúic di feçai. Ziyóttor maze ziínor mukabela goittó di feçaiyó, híinor mukabela maze ziyóttor maze tuáñra nuksan háiyo, yá furaror bordac gorí no fari korom-ottú firista boniyore aiyó dé, hé? Tuáñra tó ARSAr nam kiyá luwa forer, tuáñra koumor loiyóre mukhateb hoó na, koume, añára tuáñrare engori dhakki dé, aij foijjonto tuáñra no zo, tuáñrattún mane eddur gairot nai dé, tuáñrar maa boinaindore ze zeén goríbo gorók goi, maa boinaindor izzot aburur dóngco gorí feladde, ítara ijtimai rep goríyore, social mediar maze video adde foto ókkol tuli diyore, begairot Ruáingga ókkole añárare ki bigare de sai buli hoiyore, hé? Tará noó né, tarár sáte noó, beggún gorí saiye. Tóile tuáñra hé zagar maze tarár ducmonor honó kessú bigaçibar cesta no goríyore, eçé afosor maze kuñci alor dóil goríyore, tuáñra noó né, hóra hóri diyore dóngco ói zargoi dé, héçe koumor muntu e firista boniyore kiyólla aiyór? E añára Ruáingga koum ókkol, ziín niki zero pointor maze zendila goríyore tará dóngco goijjé, zulum goijjé e zalem ókkole. Onora tó beggúne zano, zero pointottú héntu hár óiyore aiyé goi dé manúic tuáñra nizor sóke deikkó. Ite iín beggún tará nize baze goijjé fán gorí, taráttu honó elham óiye fán gorí, honó hálai alien aiyóre taráre beggín buzái diye fán gorí, ar hítara engori boyan gorédde, ontu military ARSAr maincóre baraile buli hoiyóre misá elzam lagadde, hé? Iín onora ar añára iín fúniyóre añárar dilor maze ki guzoredde, ei ARSAr dhahait ókkol, zalem ókkol iíne honódin sinta goijjé, hé? Hámica hítara kuñci alor dóil noó né, hé? Ítara kiyólla endila gorí ham gorér, añára kiyá gorí no farir, añára etókkol nam loi loiyóre duijjí, ítarar kiyólla koumor zagar maze, koumor dilor maze ítarar engori izzot óiye, hé? Hétolla buliyóre hára hára hítarar nam lor, hára hára hítarare muhábbot gorér, hára hára noó né hítarar supporter asé, sai saiyóre, hé? Kuffare héndilla bura suluk no goríbo, ze sulukkín, ze hórkotkín ítara añárar loiyóre, pablik ókkolor loiyóre gorér, añára nize bazi dua, zikkáttu fare íkkáttu hamai kulaiyóre honó dhíla diyóttu bát háibolla, Ikká ikká aza gorí de, hé zagar maze foijjonto, rastagín foijjonto iíne bon gorí di féler. Aijja iíne aiyóre añára Ruáingga koumor muntu hotá hoódde, e añára Ruáingga koum ókkol, añára onora aijjó zodi añára zodi bála ki bura ki, añára zodi yián zodi sini nofarí de óile, tóile ar añárattún ki gorá foribó? Añárar kualor maze iín asé deri, ziín niki óiya iyér añára híinor laik deri. Etolla bóli yián onora beggúnore, añára nize yó, añárar hás gorí ziín sadaron manúic ókkol así, Allah taalar hañsé becá beci toubá goríyore, Allah taalar híkka rujú ói, ar Allah taalar hañsé añára dua gorí, e zalem ókkolore Allah taalaye añárar uottún Allah taalaye hótom gorí douk. Iín ziín añárar uore nafez óriye, Allah taalaye iínore nisto nabud ar iínore borbad gorí douk. Yián añárattún Allah taalar hañsé foriyad gorón sa. Zetokkal foijjonto añára nizor, añára iín sadaron manúicor hotá hoiddiya, zetokkal foijjonto añára nizore nize sóiyi no gorí, añára nizore nize sóiyi mani ki? Añára Allah taalar ze naformani ókkolor maze fori roiye, Allah taalar naformani bútore yián ekkán naformani, endilla golot jomaat ókkola, ziíne misá hotá hoi hoiyóre, añár uore Allar lanot ók, añí zodi misá hotá hoiyóre, edúggún narajjor misá hotá, e misá hotá no niki? Onora só, hé, azane bóle muazzine giyan one elan goittó hoi, elan goijjé de, eçe bóle aró sunna maicce. Edún kene ítara hoi fare, edún maramari haçahaçi, edún none ítara ijtimai tor uore gór ókkol, bari ókkol zalai diyóre dóngco gorí félai de fura fura boro boro sonsar ókkol. Baade oçe bóle ki ARSA re, military bóle ki barai loiye. Edún iín ítara hottú hoi fare, ítara ehón híyar iín boyan goríbar age none, ei manúic doiyos ókkol iíne, molun ókkol iíne, iín boyan goríbar age hoiyé de añí misá hotá hoilé Allar lanot ók. Iín ore Allar lanot no niki? Hé? Iín Allar lanot fori roiyé de, ghairil maghdubi alaihim, Suratul Fatihar maze asé de. Ziín ore Allah taalaye gozob gorí raikké. Hé? Añáráre híinor uore, híinor maze cámil no goijjó, híinor uore cúmar no goijjó, ziyán niki dua asé eriya. Iín hé gozob óiya de híyan ítarar amol adde. Hotábattar óile iínor feyal loiyóre dahá no zar, hámica suri, dahati, uitare maro, uitare dóro. Iín baade iíne ar ki zane? Hók ziyattor maze aigiyói, batil hótom ói zagói foribó. Hók ziyattor maze aiccé, batil hótom ói zagói, ar batilottún hótom óiya foribó. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Onora só, ziyattor maze hók jomat aigiyói, batil ókkol beggún ek kinara ói giyói de. Batil ókkol beggún ek dáre, héçe munafek, héçe kuffar, héçe ki nam hoó mojis, héçe ki nam hoó mushrikin, beggún batil ókkol, beggún ek kinare ek dáre ói giyé de. Dehón na, aijja dekíyore munafek ókkole koumor muntun nane sáki boniyore aiyér de, hé? Aile tuáñra héen goríyore koumor bazaror maze aiyó na, ekkana gorí tuáñrare sai, tuáñrar giyan one APBn, kerayar kuur ókkol, híin kiniyore gella aiyó, ekela aiyó, tuáñra hoddúr sáki de, hoddúr añárar koumor matár tais ekkana gorí tuáñrare añára sai. Allah taalaye añára onore beggúnore nizore nize amolore sóhi goríyore nizor bodfeile ziín asé, bura adot ziín asé, iínore bodolibólla toufik douk. Job tok hono koume nizore nize no bodole, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah taalaye koum uinore otokkal foijjonto halotore no bodole, zetokkal foijjonto koum híbaye nizore nize no bodole, nizore nize bodolite hono kisumor rukawot, hono kisumor hono masail nai. Hétolla añára toba tilla gorí nizore nize bodoli, tóile dekíba de, hók aigiyé de, hétolla batil ókkol beggún onora dehótto, ekdin hín fana ói zaibogói. Allah taalar cán o azmotor maze hono homi nai. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah taalar cán óiye de yián, hono cizor erada goríyore zettór maze híyanore hoói de, ói zagói, tóile híyan ói zagói. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.